Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore jelang malam guys. Ada semuanya sehat walafiat, tidak kekurangan apapun di kesempatan hari. Tepatnya di edisi hari Rabu, hari yang ketiga ya di bulan Februari 2021. Mudah-mudahan semuanya sehat, semuanya baik. Oke, ketika di kesempatan ini hati ingin mengetes, mencoba uji nyali, bukan uji nyali ya. Iya, uji kelayakan tentunya untuk satu unit mesin cutting stiker Rhinnotec Rc60Xa, di mana spesifikasi dari mesin cutting stiker Rhinnotec ini area cuttingnya 60 cm dan sudah auto kontur ya guys. Baik, kita akan mencoba ini sekaligus. Nah ini guys, ini unitnya ya, ini Rc60Xa Rhinnotec. Saya langsung uji coba. Ini barangnya second guys ya, tapi alhamdulillah kelihatannya mulus banget. Mudah-mudahan kualitas hasil kerjanya sesuai dengan ekspektasi ya. Oke, yang sedikit saya lupa tadi untuk speednya, ini ternyata di 110 ini pelan ya, pelan banget. Biasanya ini untuk settingan cutting huruf-huruf kecil ya, yang dibutuhkan kepresisiannya, ketelitiannya. Jadi nanti saya kalau cutting yang sebesar ini, ukuran hurufnya saya akan setting kembali tentunya di speed yang lebih tinggi. Oke, selamat sore juga, selamat jumpa aja untuk seluruh member KPPS Indonesia ya. Untuk Bapak Wahyu Gumelar, gimana kabarnya? Untuk seluruh Ketua KPPS Chapter se-Indonesia juga salam baik dari Agnia Jaya Cutting Stiker Kota Ciamis, Jawa Barat ya. Dan spesial juga buat Bang Faisal di Gorontalo sana ya. Mudah-mudahan barangnya cepat sampai dengan selamat, tidak kekurangan sedikit pun dari apa yang menjadi harapan kita ya. Untuk yang belum paham dengan Rhinnotec yang warna-warni ini ya, ini bukan stiker tapi ini lampu LED, jadi sudah kompatibel, sudah menyatu, sudah include di casing ya. Seperti yang ini juga sama. Untuk resep juga terima kasih haturan wilujeng. Mudah-mudahan lancar segala pinanya. Saya uji tes langsung, uji nyali. Saya lagi cutting ini. Satu sedikit yang membedakan antara Rhinnotec dengan Jingka yang saya dapatkan, kita bandingkan ya. Dimana untuk Rhinnotec ini proses pengcuttingannya memang sama, langsung dari Korea. Cuman perbedaannya, kalau Rhinnotec itu langsung kita dari klik dari file ke printer. Nanti di sini ada settingnya di printernya, kita pilih apa. Yang dipilih adalah cutter ya. Jadi bukan nama atau jenis atau tipe printer yang sudah terinstall ya di komputer kita. Nanti ke sini kita klik preference dan kita klik mode. Nah di sini jangan yang draw tapi yang cutting ya kita pilihnya. Kita centangnya yang cutting. Kalau udah gitu oke. Dan di sini pun di layout kita ya masih dari tampilannya printer. Nah ini supaya kita klik reposisi
position image tuh ya, top left corner, supaya mulai cuttingnya dari bagian atas kiri, dari samping atas kiri ya. Kalau udah kayak gitu tinggal diklik aja. Ini masih berjalan guys. Ini saya cuma menguji dari satu hal ya, yakni cutting biasa. Sedangkan untuk Rhinnotec ini punya kemampuan untuk cutting auto contour atau mengcutting bagian sisi dari stiker-stiker yang sudah kita print ya. Guys, nanti kita lihat hasilnya saja ya, karena kalau menunggu, kalau kita live di sini kayaknya lama banget waktunya. Oke, terima kasih untuk semuanya, salam bagi selalu untuk keluarga, sukses selalu untuk aktivitasnya, sehat selalu untuk badan lahir batinnya. Oke, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke.